Lepunga adi blok bai khobja Sipai parani saliromoi ONGC ni Samung Mwthakjak Tongmani kokram manai Thangwi sogika EM Runiel Debbarma ar thangni ONGC ni athorubai gadajaromoi koklam saleka te Debbarma Samung te hamkani bagai ya prisoi swrangchati tongo EM Runiel Debbarma ini orang mainly family reason kai orang ni je Swrangchati Tongmani ONGC ni orang kebangma contractor tongo ba kebangma je samungkani agencies tongo okay borok fatani labor na tui hai orang samungkari tongo okay sini demand okay borok jate local labor na tu organ ni Kamini borok na tu lepunga di blog ni anda ni borok na tu skill labor hook unskill labor hook borok je sanapan nawi bas samungkai training his khairui kaham ke samungkai tung hina sing hayo hanai 2 din romi local rok boro lama ka sulaijak gomnon tini solution khaina bagi mutually borok bai bujilai jate borok local labor te samungkai tung hina ora borok hai tini kok salai payment tini bai saltam romai amta hake lama bolok khajak hoje ba lama ka sulaijak abono roge lukuni borok rok beta mo kok salaikia lukuni borok bai tang kok salaika tau singo khai borok omono salaika bom dize demand no tangkong usko place keke je borong ni asol demand ke local labor na jate na thong borong samung khaitu local bekar kebang mo tongo area o ke local borong jara ITA khija ba 12 pass khai je kuno experience ganang rong no bororo labor hisabe na thong be unskill je kuno experience kri bongno bo jate nana ni inthum bongno sini demand ro kete borong go shika o koi din bisingo borong nanai ek sapta time san ga borok ek sapta bising rnai jodi ek sapta bising na ke singte se same to same process ke lama okay local longni bisingo ja ayang headquarter malanya thamini khana bana bole aro ni bising te kono phirok mong ba news maya ko tal jara ai ni kok maya ko borong malna thangja asset manager be ONGC ni dekse to ni khor malai sir number 5 malai phani mke tamde somtha response to kaham no borok kok rukha ko 1 week ni bisingo borok je labor requirements to ni borok na habini khor busur tlang janai khor busur to saimia ko to borok documents ro phajini sagra